tumpan nang jo phapon athipi alam ke lahelo non ke bangji tarik retrok siarni CM Triple A la pente karbi honghari aron barim kurusar tumpan chorkli jor pojo labangso ke Japon abang fu kurusar tumpan kurusar alogot munit amu dui jang jar happy lun sepi kakre kaduk kawe tumhan tame isi karbi akhei ajutang achorti jojo chardom jordi along munit amung lo sina tumhan aman apeng pinanggi wilitum Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tunamong Hang tim Karbeng Long Hin Pen Ajir Dingklui Pen Kamathapon Labangso Asai Kepepleng Pon Asonsi Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma Apan Chuning Rilo Jalang Litum Handame Itum si Aman Piponangi Pu Pen Chingwai si Alangli Tum Dak Tum Batai Hini Aron Barim Jingru Mamei Labangso Mei Pilong Remai Nangi Tong Dun Lo Pela Sunang Chitong Dun Pen Alangli Tame Thetan Labangso Aning itu mereka hon dolo ahok alam ahok chorki chopejo kalbi honghari kurusar tum do lo salang le tuman manpeng pibek nangi so manpeng pipon andeng asonsi ngalang li pulo je akerap le pipajir ponak lo salang le tumpan suri kep abang Putin kurusar tumpan kerap ki pipajir ponye pan batai sia kerap ki pipajir ponye pan itu Assam government dan matha pompo manpeng hisap asi lada kabangke ilitum honghari aron barim chokri jopujo labangso atumophan thetan isi amana peng penan parte itum phan laso ingraji alam pen bole recognition labangso ituma adhorom ituma chordom jordi phantame isi sarkar penangge hokpon lapuson angtheklo lapente labangso amana peng abangke ilitum ining klar sap pen ining arong pen situm deng dun lonang pusi nang tum ka trudi nang tum hoi pen non karbiang long adang pi kurusal tum handame litum chop hapon lo ahok tema litum penana kurusar tum han itum kipi bunai dolang amen nang dunde do non du ke harot suri troksira harohnira trokner kep apai akurusar tumhan si suri kep labangso acek nang liat lo lapente nil tumdak lang pen theklong lo KKCA pen nang pidun ajak kurusar apai lapente hempu mukrang pen nang pidun ajak kurusar apai lapen rong sara tumpen ajak nang pidun na kurusar apai karbi honghari amai pen nang pidun ajak kurusar amen apai dolang si ala hai amena phai anta nitum pangrum pet pen puthot second phase kibi ponia panabangsi militum chisik ponlo lasi kadok we kurusar tum phanta labangso suri kep labangso amana peng kepijir pon labangso amana peng ke long rep ji usilitum nang lituma ahin pen pangdak pon lasi non ke bangji tarik kretrok siarni thang labangso ciklo matlo selang litum kadok kawe kurusar dak East Karbeng Long West Karbeng Long dak penan parte angtan gitu di Mahasau Murigao adang pi lo kurusar itu pangrum an kurusar chokri chojo kurusar tu an na chetong dun peti phadi chuning rilo komane bangke nemen nangli dunde da report ne ke nang dunde pula bangso ining hikat ining ke oy bangke cepak lang lepin pen lanang pian sedame itum chorkli jobujo tumaphan thetan man si na pipon lo pula bangso itum hok ponsi ilitum ining arong pensi dengdu nangi posi nilitum aron barim chingro mamei ilitum secretary akhai surjorong phar presiden genililo lapente chief convenor kangjang terang lapente ku langli
Office Secretary Lison Terang alang litum cepaduk lo pen litum cepaduk lo katuwe lahai kangsir kangcap lasi kelele do te doji lasi kelele ana bangke tum kepele pon dia panabang puthot klem pon thulonang lasi puthot nili iltum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang alang litum phan Joro Pajir Piklo apuson thetana sayang deng kheye phan iltum labang so fisar pusar ceklo arni dolo kupen iltum chordom jordi laso arona jutang aphan non der klui tame itum sarkar ameka thengno itum phan labang so nang ke hokpon laso sayang deng along alang tum nang ke pon pe nang parjap laso man ke long pot alang tum haini phan thetan Karbi Anglong arat pen do hirjume pen kartum pajir lo pen isi lampang dak ponintung kedam kewang kecujung hai kan tu we kecujung nang pipi kedam bang khorot bangke domben piponji lasi ladat tumin pen council pen hubida piponji sil hai bangke kenang sot alam do ana bangke penan alam pini aso salam do ana bangke dang del tum chief convener do lo office do lo dak alang litum hansi contact lo tante long pon Adim yang nani. Adim bangke Nihang Rong Gethe. Cricket Stadium Kasa Cricket Ola ulu tangte Recreation Park. Sai stadium betul. Sai stadium amara Recreation Park adung ladak sai stadium pulo cricket stadium butapu si Nihang Rong Gethe bangke non adim men irpon lo he. Si Nihang Rong Gethe ukela men irpon lo penitum kachini dak ya panadim bangke Sai Stadium, Cricket Stadium, Ola Recreation Park, Adung, pas kilule dok. 4-5 bangke sira sitim. Baji sira citim. kali ala bang chief minister ke bang time Dak pen dia talong pun etpo. So check ek cruiser fund si pima mantin nani ke chart hill ha tumhan tani. Mohet ni lithan pun lo, ili tumke lada bangke munit amu. Karbi Akhei, Chordom Chordi, Jutang Jutbat, Labangso Kapangcho, along ke munit amu, pulo tangre, Chorpri Chophojo pen, ili tum dak pene kiti ke jang ahut, charhe bade pene la charhi charje ahut, lahai atum ke jam kangthi, lahai kaduk awe along asayan da ili tum ke pene kardom kardi pen, halaso so kacerap abang do apotsi ili tungge kurusar atum phan hemang tar rebang tar pene than thili kecipame akurusar lapente charhi charje ahut labangso arloso tum anat akuru pulotang te charhepi ucepi pinso nat pulotang te dhuidi duijang lapente iltum Karbi Akhei tum bangke pene kisunge boy pulok ke benge phan pulok kodame Huni kanti kecam kanti pote kakre jola hai tumhan anta man pinai ate arleng munit arleng amung lo silai to man pinai la sim tumge kurusar along si alang li tum phandame amen bang thapom pet lo la si aphai bang ke ongchet lo la si dil tum pen dak kenang sot dolang puitame non ke bangi apor muhetan lum than lo je li tum engkung hini mane hutsi dum langpon tuko Arso bang kan dak. Hai lanci ni. aphai bangke niltum office along si record bang dolo setame niltum mopen than pon lo je la munit amung Karbi Akhei Chordom Chordi pen danglok charhi charje jutang jubat kapang tang la so guru lam lun ke thana guru kithi petheng guru la pente kesoi keret guru la pente la hai pumpen pulo kapang thil la bangso akuru kecham kapang thil la so guru la hai tumangke guru lo kurusar arna marni pen ke pame akurusar charhi charje long ke klem akurusar lun tomo ke thana kurusar kesoi keret akurusar la pente pene kecham kang thia kurusar la kurusar potuman an ke pangrom pet peniltum manapeng piponia panabangsi state government chief minister ngno la bangso amen pelelo
pen amen ke li dunde ki do tumpanan bangke itum along amen do etlo itum mane amen ke to pompe do lang mata itu amen aku pangrum susi mu mane ingdeng hini ingkung hini labang so ke so check keron pon labang so kedeng hutsi people Sir, last one ni sila. Ni flight over lah. Sebab lagi boleh. labang so alam the puthake ni tumhan clear instruction avela 17er ni si chugadam tang aporo bangke 17er ni si flyover lape cancer institute lape swimming pool lai penan four lane lai kangpu poni po lamdo sida labang so aputha ka bangke nil tum abang clear instruction long lelang labang so ni la CM pen non prabjin pen sobrita long pon po sita kachisik ke bangke la CM triple A la pente kursa domhan check keron la bangso hini a program belek CB pon je tai sibeda dim long CB pon po seda me pangdeng hini dak po seda me la so sibeda di CB pon po pen la so ke bang utsi mo penang litung gipu la flyover tang ho la cancer institute tang ho la pente four line pendak swimming pool lahai kangpu ponji alam tadu lasi nilitum prabjin penal tuman solam pangdak poni panabang pacini po sita non amat nal tumang nuna pangdak bangke la CM triple A pen so kurusar tumpan bang suri trok sira pharohini ra trok nar kep apai atu panabang ke suri kep cek di pon itu